Premtobre Omanhene ewo Enyan Abaasa traditional area wo adwumako Enyan esi amensin mu ewo mfimfin mantemu ye na okumankra kwame na akono na edi ya woni mu pa fi se wo hunu yie se wo mayua sukufo mayua na de anyanyema na wo monyanyem emema na anyanyanyem wo mo esa no ewo ho nti wo na de sere tudwa sanke be ya yenye school dormitory ni bi mayua no na sa ha nyina no entwa Adom TV Kasee etwaso show down Nana Okwamankra kwame na akonu a wotosudu eye Enyan Abaasa Omanhene onukuro ya esan so ye Vice President Emma Central Regional House of Chiefs wadane di say esane se Enyan Abaasa Technical Institute honomo woni bia Emma edi wonti ebetu wonti no eka ho bi na Emma mema efa akwanya so eni wonum ehia na ya afoforo nso ekire emai se de obehye entampe bra wani amani boni etwetwe nkomo no na wohini ade adeserede aso aban ene soafo ohwe mfimfini mantemu eso animu se omomodin se oba besi girls dormitory amadusuafo a wo school mu honom se de be ya ne bonefo sem eso betie ya technical school ya girls dormitory moya me denda ya regional minister ya besia hwe mesiafo a wonya baby nda na work school regional minister my phone me wa ya ma wa shasi won mi wi wonya baby na o se pe baby ada na se yango ngada regional minister anayi sha etumenzu mujuma obeye ya technical school girls dormitory ya just shawsa Justin Amerigood Asan eye mfimfini mantemu soafo wa hyebo se wonom ebe de obetumi biara se de ebe ya obesi girls dormitory ama adesuafo a wo Enyan Abaasa Technical Institute honom se de ebe ya beboa ama emprewanyin sen eso atie Abaasa Technical School hono so insu a wonom nana oye assembly DCO jina mesabenkum he we try to myoko ozama school oye community na so oye community water wa ma won su fefefel 6 unit classroom block wo Abaasa secondary school ono so is enim wo nana insama bebre na ma waye mayro ho kakra de ye besiambe wonya baby ndenti imbenyifu bi na wotsem yezen meke imbenyifu na wo ye yere wa no da misimenya baby nda na bo mama nya baby nda so a nyinsen